Орто дойдуга киһи олох олороору, үлэлээн-хамсаан, сиргэ кэлбит аналын толорон, бэйэтин кэнниттэн үтүө аатын хааллараары кэлэн ааһар. Киһи эрэ барыта үрдүк аакка-суолга тиксибэт, дьон-сэргэ ытыктабылын ылбат. Чахчы, дьон-норуот туһугар айымньылаахтык үлэлээбит, дьоҥҥо ураты үтүө сыһыаннаах, үлэни өрө туппут киһи аата-суола үйэлэргэ хаалар. Маннык дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, киэҥ билиилээх, дэгиттэр талааннаах киһинэн буолар, нуучча тылын учуутала, кэккэ сылларга Нөөрүктээйи нэһилиэгэр салайааччынан таһаарыылаахтык үлэлээбит сэрии оҕото Лукин Иннокентий Семенович. Убайым Иннокентий Семенович 1937 сыллаахха төрөөбүтэ. 1963 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн кэлэригэр мин эдьиийбинээн Елялыын маҥнайгы кылааһы бүтэрэн сайыҥҥы каникулга сылдьарбыт. Ааскы орто оскуолатыгар 1965 сылтан саҥаспынаан Пелагея Дмитриевналыын нуучча тылын, литературатын учууталларынан үлэлээбиттэрэ. Убайым оскуолаҕа 4 сыл учууталынан, дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччынан үлэлээбитэ. Заабыһынан үлэлиир кэмигэр уруоктарга элбэхтик сылдьара, учууталларга методическай көмөнү оҥороро, сүбэлиирэ-амалыыра. Убайым киһи быһыытынан холку, сымнаҕас этэ, кыра эрдэҕиттэн аҥардас ийэҕэ быраатынаан иитиллэн, кыһалҕаны билэ улааппыт Улааппыта ол да иһин буолуо, эйэҕэһэ-сайаҕаһа, оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ болҕомтолоохтук истиҥник сыһыаннаһара. Сайынын эһэбитигэр окко көмөлөһөөччүбүт, убайым сүрүн охсооччубут этэ. Мин кыратык мунньааччыбын, акка олорон бугул состорооччубун, убайым охсор, кэбиһэр, эһэм бугулу бэрийээччи, баайааччы. Ол түгэннэртэн өйдөөн хаалбыппын убайым куйаастан толлору билбэххэ үлэҕэ кыайыгаһын, сылайары билбэххэ хамсанарын, биһигини аралдьытан элбэх көрдөөх кэпсээннэри кэпсээн күллэртиирин, ону сылайарбытын билбэххэ хааларбыт, үөрэ-көтө үлэлиирбит. Кэнники сылларга убайым Иннокентий Семенович Нөөрүктээйи сельсоветын исполкомун председателинэн талыллан үлэлээбитэ, онтон кэлин Михаил Егоров аатынан отделение управляющайынан үлэлээбитэ. Үлэһиттэрэ кини кыһамталаах, эйэҕэс киһинэн, ол эрээри сатабыллаах, ирдэбиллээх салайааччынан билинэллэрэ. Кини үлэлиир кэмигэр отделение оҕуруот аһын арааһын үүннэрэн, хайа да сыллааҕар саамай муҥутуур көрдөрүүлэммитэ. Убайбыт биһиги туспутугар кыһаллара, барыга бары көмөлөһөрө. Баара-суоҕа 47 сааһыгар ыарахан ыарыыттан олохтон туораабыта. Кини туһунан сырдык, үтүө өйдөбүлбүт биһиги оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр уос номоҕо кэпсээн буолан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр. Иннокентий Семенович баара буоллар быйыл 85 сааһын туолуо этэ. Олоҕун бэлиэ кэрдиис түгэннэриттэн сырдатар буоллахха, Иннокентий Семенович 1937 сыллаахха бэс ыйын 5 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун маҥнайгы Хаптаҕай нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Аҕата Семен Степанович Лукин Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, ийэтэ Екатерина Прокопьевна Лукина колхоз үлэһитэ. Кыракый Лэгэнтээс Аҕа дойду сэриитин кэмигэр оҕо сааһа ааспыта. Сэрии оҕото буолан аччыктааһыны, тоҥууну-хатыыны этинэн-хаанынан билэн улааппыта. Барыта фроҥҥа кыайыы туһугар диэн девизтээх олорорбут, киэһэ куобах тириитин имитэн үтүлүк тигэллэрэ, иккилии куобаҕы олох имитэҕит диэн оҕолорго биэрэллэрэ, ийэлэрбит түүннэри үтүлүк тигэллэрэ диэн сэрии сылларын туһунан ахтар эдьиийэ, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Евдокия Федоровна Афанасьева. Аҕа дойду сэриитэ бүппүтүн кэннэ 1945 сыллаахха 8-9 сааһыгар Лэгэнтээс Хаптаҕай оскуолатын маҥнайгы кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. 1952-56 сыллардаахха Майа орто оскуолатыгар үөрэнэн ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Оскуола кэнниттэн 2 сыл холкуоска үлэлээн баран, 1958 сыллаахха Саха государственнай университетыгар историко-филологическай факультетын маҥнайгы курсугар үөрэнэ киирбитэ. Иннокентий Семенович эдэр эрдэҕиттэн салайар, дьону түмэр хаачыстыбалара бу мантан, Сэргэлээхтэн биллибиттэр эбит. Бииргэ үөрэммит студенческай доҕоро Иннокентий Семенович Сивцев, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, Российскай Федерация үрдүк үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ. Ахтарынан, кини спордунан, ордук чэпчэки уонна ыарахан атлетиканан утумнаахтык дьарыктаммыт. Штангаҕа университет сборнай хамаандатыгар киирэн кэккэ ситиһиилэрдээх эбит. Эдэркээн учууталлар Иннокентий Семенович Лукин кэргэнинээн Пелагея Дмитриевналыын 1963 сыллаахха сайын Саха государственнай университетын историко-филологическай факультетын нуучча тылын уонна литературатын салаатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, үрдүк үөрэхтэммиттэрин туоһулуур дипломнарын туппутунан дойдуларыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Бүтэйдээх орто оскуолатыгар үлэлии тиийбиттэрэ. 1965-1968 сыллардаахха Павловскай орто оскуолатыгар учууталлаабыта уонна дириэктэри иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбитэ. Олоххо активнай позициялааҕынан, дириҥ билиитинэн, сатабыллаах дьаһаллааҕынан коллектив, үөрэнээччилэр убаастабылларын ылбыта. Үөрэппит оҕолоро билиҥҥэ диэри истиҥник ахталлар. 1972-1979 сылларга Павловскай орто оскуолатын директорынан үлэлээбит Матвей Васильевич Мучин коллегатын туһунан маннык ахтар. Аны санаатахха, Иннокентий Семенович Лукин олох эдэр эрдэҕиттэн дуоспуруннаах, түс-бас, бэйэтин сааһыгар сөп түбэспэт дьоһун тыллаах-өстөөх, сааһыламмыт өйдөөх-санаалаах, бэйэтин көрүүлэрин ханнык баҕарар таһымҥа салайааччылар дьон-сэргэ сирэйин-хараҕын кэтии барбакка малтаччы этэр, саҥарар киһи этэ. Бу маннык судургу, көнө хаачыстыбатынан кини тулалыыр эйгэ ытыктабылын, убаастабылын ылыаҕын ылбыта. Иннокентий Семенович курдук дьон ааттарын аныгы көлүөнэ өрүү өрө тутуохтаах уонна төрөөбүт дойдуга дьонун-норуотун туһугар бэйэлэрин харыстаммат үлэтигэр суолдьут сулус оҥостуохтаах. Уһун сылларга ыаллыы олорбут коллегата, учууталлар учууталлара Василий Николаевич Оконешников Иннокентий Семеновиһы ахтан-санаан сурукка тиһэн хаалларбыт. Иннокентий Семеновиһы мин киһи учуутал салайааччы быһыытынан сыаналыырбар манныктары бэлиэтиэм этэ. Кини сэрии тулаайаҕа харытын күүһүнэн үлэлээн, кинилэри киһи-хара оҥорбут соҕотох ийэҕэ быраатынаан иитиллэн, олох бары кыһалҕаларын эттэринэн-хааннарынан билэн улааппыт буолан, оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ ураты сыанабыллаах, болҕомтолоох, эйэҕэс этэ. Завуһунан үлэлиир сылларыгар учууталлар уруоктарыгар элбэхтик сылдьара, итэҕэтиилээхтик ырытара. Оскуола кэлэктиибин учууталлары кытта түмсүүлээх, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү, итэҕэйсии тыынын олоххо киллэрэн, бары үлэлэригэр тэрийээччи, кыттааччы быһыытынан бириэмэтин харыстаабакка үлэлэһэрэ. Иннокентий Семенович биһи школабытыгар биһиги хаска үөрэнэ, сэттискэ үөрэнэ сырыттахпытына кэлбиттэрэ. Пелагея Дмитриевналыын үөрэхтэрин бүтэрэн баран кэлбиттэрэ быһыылаах дуу, чоуопсайын точно үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Онно кини туохтаабыта били үксүгэр бэһис, алтыс, сэттис син класстары үөрэтэр этэ русскайга. Оттон үрдүкү класстарга Пелагея Дмитриевна үөрэтэр этэ. Биһи мин били үөрэммит дьол үөрэнэн дьолломмутум диэн биһи тохсуска үөрэнэ сырыттахпытына кини биһиэхэ нуучча тылын уонна литературатын үөрэппитэ. Онтон дальше онно төһүрдээх үчүгэй үөрэммиппит. Үчүгэй баайытык киирэн да үөрэтэн, кэпсээн-ипсээн тахсара. Начитаннай бөҕө, кэпсээнэ-ипсээнэ, холобура суруйааччылары бардахпытына, дьол суруйааччылар тустарынан наһаа элбэҕи дополнительно кэпсиир аҕай этэ. Онтон десятый кылааска тахсыбыппытыгар уже Пелагея Дмитриевна үөрэппитэ биһигини. Аны кини кыра кылаастарга үлэлии сылдьан ол сэттискэ дуу хаска дуу классовод быһыылаах этэ, онно ол биһитини комсомолецтары били пионердарга баһаатай оҥороллор этэ. Ону ровно кини кылааһыгар мин баһаатай буолбутум. Онно олох таах коллегам курдук олох үчүгэй баайытык илдьэ сылдьан дьэ ол туохтуур этибит оҕолорбутун пионердарбытын дьэ сбордарга, иннэргэ туох баар походтарга бэлэмниир этибит. Кини эмиэ наһаа активнай походтарга даже сылдьыһар этэ. Холобура, биһи классовоппут Терентьев Михаил Павлович земляга Иннокентий Семенович ол иһин девятайга сылдьаммыт биһиги кинилэр дьолуо диэн кинилэр төрөөбүт алаастарыгар, өтөхтөрүгэр тиийэн походтуу сылдьыбыппыт. Ол сылдьаммыт биһи школа, школьнай музей аан бастакы материалларын хомуйан кэлбиппит. Бэлэсипиэтинэн сылдьыбыппыт. Бэлэсипиэтинэн сылдьыбыппыт уонна материал даҕаны хомуйан кэлбиппит. Онно наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Иккиэн наһаа үчүгэйдик ону-маны кэпсээн, ипсээн, просто олох тэбис-тэҥҥэ учуутал эрэ үөрэнээччи эрэ үчүгэй баайытык илдьэн кэлбиппит. Инньэ гынан олох Иннокентий Семенович туһунан наһаа үчүгэй өйдөбүллээхпин. Иннокентий Семенович олоххо активнай позициялаах бастыҥ общественник этэ. 1966 сыллаахха Коммунистическай партия кэккэтигэр киирбитэ. Коммунистическай партия идеяларыгар иитиллэн буспута-хаппыта. Салайар үлэҕэ уопуттаах учууталы Хорообут орто оскуолатын директорынан анаабыттара. Бу 1969 1973 сылларга этэ. Эдэр уопуттаах салайааччы үлэлиир сыалларыгар Хорообут оскуолатын историятыгар улахан суолу-ииһи хаалларбыта. Иннокентий Семенович Лукин дьону хамсатар, түмэр, үлэлэтэр дьикти дьоҕурдааҕа. Ол дэгиттэр салайар талаана барыта кини Нөөрүктээйи нэһилиэгин Сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир уонна Ленин аатынан аатырбыт-сураҕырбыт совхоз Михаил Егоров аатынан отделениетын салайар сылларыгар арылхайдык көстүбүтэ. Нэһилиэгин отделениетын дьонун-сэргэтин олоҕо туруктаах буолуон, ис дууһатынан баҕаран, эдэр ыччат төрөөбүт-үөскээбит олохтоох сиригэр силис-мутук тартыһан, олохсуйан, кэлэр кэскилин оҥосторугар дьулуһан, дьон туһугар үлэтэ үтүө түмүктэрдээх буолбута. Бииргэ алтыһан үлэлэспит дьоно онуоха киниэхэ бигэ тирэх, үтүө баҕа санааларын олоххо киллэрэллэригэр хамсатар күүс буолбуттара. Бу күнүн Игорь Семеновиһы кытта олохпор иккитэ алтыһан үлэлээн сибээстээн ааспытым. Бастаан комсомолга секретарь кэлэрбэр Иннокентий Семенович бу нэһилиэк исполком советын исполкомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир этэ. Идэтинэн учуутал буолан ыччаттарга Оҕолорго олох сыана үчүгэй этэ, үлэбэр хамнаспар көмөлөспүтэ. Ол бириэмэҕэ Михаил Егорович кабинетыгар комсомол биэрэн сыла диэн ыччат комсомольскай пиэрмэ баара. Ол пиэрмэҕэ Антон сыллаах быһыыта тэрийбиттэр быһыылаах оскуола производство диэн. Мин комсомольскай тэрилтэ Секретарынан босхолонон үлэлии дьарбар бу нэһилиэккэ икки комсомольскай тэрилтэ баара. Биир Михаил Егоров отделение, биир буоллаҕына территориальнай диэни тэрийбиппит. Били киин автопарка, хонтуора, почта уонна дьэтин маҕаһыыннар игин ыччаттарга анааммыт. Инньэ гынан улахан Бөөлүк улахан элбэх комсомольскай тэрилтэлээх ыччаттаах буолан ол икки комсомольскай тэрилтэ тэриллибитэ. Иннокентий уопсайынан сүрдээх билиилээх, үтүө, үчүгэй майгылаах киһи этэ. Учуутал буолан оҕолорго сыһыана үчүгэйэ, пиэрмэҕэ сылдьарбыт, оҕолору үөрэтэргэ кытаан сөбүлээн үлэлэтибит, үлэбэр элбэхтик көмөлөспүтэ. Ол бириэмэ коммунистическай партия 11 кылааһы үөрэнчаттар уонна хомсомуоллар орто оскуоланы бүтэриэхтээхтэр диэн программа баара. Ол иһин оскуолаттан хаалан хаалбыт оҕолор ыччаттары Майаҕа киэһээҥҥи оскуолаҕа таһааран үөрэттэрэр этибит. Онно кини Сибирь исполкомун председателэ буолан отделение уонна холкуос салалтатыгар суруйан нэһилиэк ыччаттарын испииһэктээн онно анал приказ тахсан оҕолор Майаҕа тахсан үөрэнэллэр этэ. Күһүн, саас, сайын бу отделение үлэтэ элбэх буолан элбэх субурунньук барара. Нэһилиэк бүтэйэ диэн баар буолар этэ ити Граб биэрэгин анараа өттүттэн Хомустаах аан Хаптаҕай кыргыс тиийэр күрүө. Ол күрүөнү оҥорторор этибит. Онно түөлбэлэринэн арааран учаастак биэртэлээн ол түөлбэлэр саас аайы ол күрүөнү абырахтыыллара. Тоҕо диэтэххэ оҕонньор ыытыгар холболооххо сүөһү киирэн оттууругар мэһэйдэспэт гына. Уонна субуотунньуктарга күһүн саас бииргэ үөрүүбүт, сылдьарбыт, тэрийэрбит. Ол курдук саас ыһыыга, күһүн хомуурга анал студеннар эмиэ кэлэннэр үлэлэһэллэр этэ. Инньэ гынан элбэх ыччат түмсэр буолан куттанар да этибит. Уонна оттон ол ыччаттар үлэҕиттэн туруорууга бииргэ үлэлиибит. Уопсайынан Егорьевич үлэҕэ үлэ бэриниилээх, эппит тылын толотторор кыһамньылаах салайааччы этэ. Культура сэбиэтигэр кини нэһилиэк сэбиэтин исполкомун кини председатель буолла, мин хомсомуолбун. Онно ол иккиэн тэрийэрдибит, инньэ гынан киэһэ хороҕор эмиэ кэлэн ыччаттар, оҕолор хайдах репетициялары сылдьалларын көрөн-истэн кулууп үлэһиттэрин кытта сүбэлэһэн-амалаһан барар идэлээх этэ. Онон уопсайынан сүрдээх үлэһит, дьоҕурдаах, бэриниилээх киһи диэн өссө төгүл бэлиэтиэхпин баҕарабын. Инникити Эминэбит сарсыарда оронтон тураат даҕаны да хаамар идэлээх этэ. Ол хаамарыгар ити гарааһынан, пиэрмэнэн эргийэн дьоннору төһө от ханна баарын, хайа ыаллар отторо бүтэн эрэрин чоҕурдук барытын бэрэбиэркэлээн бэйэтэ. Дьиэтигэр кэлэн чэйдээн баран аҕыс чааска хайаан даҕаны үлэтигэр баар буолар этэ. Оттон биһиги аҕыс чааска тиийиибитигэр иннинэ тиийдэхпитинэ дьиэ эргиннэҕинэ үчүгэй баайдык кэпсэтэ олоробут. Онтон аҕыс чаас буоллун да Никита Семенович баран миэстэтигэр олорунан кэбиһэр. Ол бириэмэҕэ мин дьоннору да холбуйан биригэдьиирдээн даҕаны уонна бэтэринээрдээн даҕаны ким уоппускаҕа барар да онно хайаан. Бэйэм племенной сүөһүгэ лабораан этим. Онон таким хайдах баарынан үлэлиир этибит. Онтон дьэ аҕыс чаастан үлэбит саҕаланна да бары остуолга мусталлар, хонуу биригэдьиирэ Дьуона да баара, Николай Филиппович да кэлэрэ ким, Дмитрий Петрович Прожир баар буолара. Онно тору көрсөн олорон онно оччо от хаалбыт, манна бачча от хаалбыт диэн дьоссунан кэпсэтэн хайа ыалга ото бүтэн эрэрин игин барытын чоҕурдук баарсаннар. Сарсыарда үлэбит оннук хааланар этэ. Онтон ити наһаа өр буолбата, онтон үлэһиттэр кэлэннэр дьэ путевкалар ылааччы ылан ким туох тугу үлэлиэхтээҕин барытын көрөн оннук бараллар кэлэллэр этэ. Онтон саас буоллаҕына то кэминэн буоллаҕа дии. Инникинти Эмэнэбис кэлэн оҕуруоттары көрөн, оҕуруот хайдах аллара ыһыллыахтааҕын көрөн, арассаада эҥин хайдах оҥоһуллан иһэрин, теплица хайдах туох оҥоһуллуохтааҕын барытын эрдэттэн бастаан бэйэтэ көрөн баран биригэдьиирдэригэр иэстиир идэлээх этэ. Уонна Оттон ынах төрөөһүнүн саҕана пиэрмэлэр кэлэннэр, балыыһалар кэлэннэр, общественнай тэрилтэлэр кэлэннэр солбуйсаллар этэ. Күһүн хотох сыбаҕын саҕана эмиэ кэлэн субуотунньуктууллар этэ. Онтон кэлин оттон туохха комбикормабытын игиммитин дьэ отчуот бөҕөтө буолар этибит ким. ханна төһөнү сиэбитин аһаабытын. Сергеева Уоктялаах пиэрмэлэрэ элбэх үүтү ыыр буолан, ол бириэмэҕэ ынах үүтэ тылыгар диэн девизтээх этибит, онон ол элбэх үүтү ыабыттар наар элбэх аһыылаллар этэ. Онтон биһиэхэ дояркаларга эмиэ комбикорм иһин онон бэриллэр этэ ким төһө үүтү ыабытынан. Онон оттон ардыгар эмиэ мин аҕыйах тыга хатар буоламмын аҕыйаҕы ыыбын игин диэх курдук саҥалар тахсаллар буолар этэ да оттон син үлэлээн олордохпут дии. Ол хаҕана оттон кистээбэккэ эттэххэ аргы дэһиллэр элбэх этэ. Онно оҕолору РТП-га ыыта сатаан ол айдаана буолар этибит. Онтон аны баралларын саҕана РТП-га ыыппаппыт, солбуйар киһибит суох диэн көмүскэһэн ол айдаана буолааччыбыт. Онтон ону курдук иһин бэйэбит хааһыбытын бэйэбит испитигэр буорунаммыт олордохпут. Уонна атын сүрдээх үлэтигэр требовательнай этэ, эбиэттии да олорон кини эбиэттии олорор кэмигэр мин дьахтар сэбиэтин чилиэнэ этим. Онон өрүү кини хоһугар мунньахтыыр буолар этибит. Кини ханнык баҕарар общественнай тэрилтэлэри барылар ол аҕаннык да киһибит таҕайах буолан буолуо, дьону барытын курдаттыы көрөрбө ким, ким ханнаһын ханна тугу гыммытын, ким хантан туга кэлбитин, аймах кэлбитин барбытын барытын билэ олорор буолар этилэр. Онон дьэ сарсыарда иҥин киэһэ түөн мунньахха кэллэхпитинэ табаарыстыы да суут буолар этэ онно дьахтар аны кырдьаҕастар сэбиэттэрэ диэн кини кэнниттэн этэ дуу хаҕаламмыта уонна төрөппүт ото оскуолаҕа төрөппүт сэбиэтигэр эмиэ үлэлии сылдьыбытым онно эмиэ кирбэл оскуолаҕа үлэлээбит буолан өрүү сыһыаннаахтык кэлэр барар этэ, боппуруостары туруорар этэ. Оскуолалар ол кэмҥэ эмиэ субуотунньукка сылдьаллара, талах кэрдиитигэр, эбии аһылык дулҕа быһыытыгар. Онон общество уопсайынан Павловскай иһигэр баар общественнай тэрилтэлэр уонна пиэрмэ бары биир туох биирдик эргийэн кэлэн көмөлөһүннэрэн үлэлиир буолар этибит. Онон үлэбит да кыайыылаах буолара. Онон ити биллэххэ билигин санаатахха знамя кэлбитэ буолуо. Оҕуруоттарга эҥиннэргэ чоҕурдук барытын көрөн бэрэбиэркэлээн сылдьан оҥордук. Үчүгэй требовательнай уонна киһи быһыытынан эйэҕэс-сайаҕас киһи этэ диэн бэйэм өйбөр хаалбыт. Лукун Иннокентьевна сэтэ биһиэхэ кэлэн ол сүрдээх талааннаах, сүрдээх үөрэхтээх культурнай киһи диэммин ааҕабын. Киһи салла көрөр киһитэ этэ. Баара эбитэ буоллар билигин совхоз салалтатыгар дуу, оройуон салалтатыгар дуу сылдьар буолуо этэ бука дии саныыбын. Оннук киэҥ билиилээх киһи дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук аптарытыаттаах сыһыаннаах киһи диэн. Кураан дьыл буолан от тиийбэккэ сүөһүгэ талаҕа кырбатан сиэтэ сылдьыбыппыт. Ол онно иҥин управляющай этэ. Ону биһигини миигин талах кырбыт звено салайааччыта оҥорон талах кырбаттар ыыта сылдьыбыта. Ону күһүн партийнай мунньахха отделение партийнай мунньаҕар мустан олордохпуна оттон сүөһү туруга куһаҕана суох Туоҕу үүт-ас биэриитэ көрдөрүү көрдөрүү үчүгэй диэн хайҕаннылар, сүөһүлэр. Онтон бу Лукун туран баран этэр тылытыгар бу сүөһү хайҕанар даҕаны сүөһү хайҕаныгар буруйдаах бу киһи олорор бу диир. Бары хайдах эрэ аахпара түстэ, мин эмиэ аахпардым хайдах хайдах аҥаран барда дии. Онтон була киһим тылы уутук бэйэтэ суолтатын утары туруоран туттар идэлэрдээх эбит. Аны ол туоҕу буруйдааҕын диэнин хайҕаан миигин аны это сымнатан уоҕуран миигин хайҕаан барда. Кыһыҥҥы тымныыга дробиканы үчүгэйдик үллэппиппитинэ дьону үчүгэйдик түмэрбэр отделение ынахта сүөһүтэ, сылгыта сүөһүтэ таһа мээккэтин аһылыгынан аһаан туруктара үчүгэй буолбутугар ол онно буруйдаах, онно үтүөлээх киһи диэтэ буолла, ону кини буруйдаах дии. Диэн тылы ордук эмиэ туттар үгэстээҕэ диэммин ахтабын. Уонна ити биэҕэ үлэлээбитэ ырааттаҕа дии. Инньэнэн ол хас биирдиитин киһи өйдөөбөт. Уопсайынан аптарытыаттаах хайата. Отделение рабочайдара барыларыгар. Мөҕөр да буоллаҕына сөптөөх итэҕэскэ эбэҥниир маны удуу оҥоруохха эбэтэ диэн. Оннук үтүө үтүө киһи кэлэн барбыта диибин. Иннокентий Семенович студенныы сылдьан олоҕун аргыһын көрсүбүтэ. Пелагея Дмитриевна Ньурба Антоновкатыттан төрүттээх, эмиэ нуучча тылын учууталын идэтин ылбыта. Биир кэмҥэ үөрэнэн, бэйэ-бэйэлэрин таптаһан, олохторун холбоон 1959 сыллаахха ыал буолбуттара. Иннокентий Семенович учуутал унньуктаах үлэтин баһылаан, кэлин оскуола дириэктэрэ буолуута, уонтан тахса сылы быһа Павловскайга сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн тахсыылаахтык үлэлээбитэ, оҕо аймах дьон-сэргэ ортотугар үтүө өйдөбүлү хаалларбыта кэрэхсэбиллээх. Кини дьаныардаах үлэтэ, дьоһуннук сыаналанан, килбиэннээх үлэтин иһин диэн мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Онтон Пелагея Дмитриевна педагогическай үлэтэ РСФСР үөрэҕин туйгуна диэн бочуоттаах знагынан сыаналаммыта эмиэ ситиһии чаҕылхай көстүүтэ буолар. Уоллаах кыыһы төрөтөн, улаатыннаран үлэһит дьон оҥортообуттара. Эбээ, эһээ буолар дьолун билбиттэрэ. Иннокентий Семенович Лукин биир саха эр киһитигэр бэриллибит кылгас олоҕун дьоһуннук, дьон-сэргэ ортотугар үлэ-хамнас үөһүгэр олорон ааспыта. Киһи төһө даҕаны бу орто дойду олоҕуттан арахсан барбытын иһин кини туһунан сырдык өйдөбүл баарын, аата ааттанарын тухары кини тыыннаах умнуллубат. Оҕолоро сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Үтүө киһи сыдьааннара буолабыт диэн киэн туттабыт, аҕабыт олоҕун салгыыр ыччаттардаах, онон кини сирдээҕи олоҕо салҕанар диэн амарах аҕатыгар истиҥ тылларын аныыр уола Сергей Иннокентьевич Лукин Россия архитектордарын, дизайнердарын сойууһун чилиэнэ. Олоҕун бүтүннүү дьон туһугар анаабыт, норуот инники сайдарыгар бэриниилээхтик үлэлээбит сатабыллаах салайааччы Иннокентий Семенович Лукин чаҕылхай олоҕо эдэр ыччакка холобур буолан, үтүө аата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа.